kay nadire itong hipadang hitmakad to kahit bungong tapos masig agi arawod agi makuwan makaarawod mo sing panay basta kumatok ka ay kaawod kinulbit Inulpot ka balik ng tulig kapal mo ka. dire yan kung labi na kung ginimbitar diba Oo. hitkuan lil panumdum la kay November 6 November 4 nagsiring na bingbing November 6. November 6 sad ko no Oo. nakabati ka Ay, insiring at may kabing. amo pangadto kita Pagkadto ko no. pangadto kita Nagto mo na. Taray. may paraid maranalat at sakyan kung lakitan Ito tricycle nga, ay mandapit ito. Ngalong adto dito kan. Iya, resort. Beach resort. Yeah, iting. Aba. Oh. Naranggat. Ito, no. Siglet po ut kada dyan. Naghina rin. Haligat na yun. Naghina rin ba't ko ang paglog. Diin, di na. Dito. Dito